Te ecche aro ekko nuo video loi mui toma idu elung, te aja gorong je bekkune gom ago paragan. Te ecche ei video bot mui tomare two market game an je je helor, sigunore mane hoi dibatte ecchonge olode, se game ano belai hi soler. Te mui do tomare hoyonge olode September 2 tarigot mane snapshot lobak gurinei. Te se bare aro tenga dibek gurinei hoyong. Te gicche gicche mane tenga dibek na no dibek, te se bare hi gora poribo, hi gora no poribo, sini olode ecche ei video bot hobor pebade. Te senotte jattun jattun hobor pebar dap, te tumi ei video bot sej ejong so, te sej ejong sele tumi udisso peba. Te je je song tumi Binance account no bano, te Binance account judi banei no janode oi, ei video bot sei paribagoi, mui ekko video banei didong hengeri Binance account banana. Ei video bot sei sai tumi Binance account banei janibade. Te ikkunu olode je two market game an ami heler, te sot mui sumi sangoi. Te sot sumi sumai, tar pore te ikkunu hi update ecche sen sebonge. Te ibet degor, ibet olode gelle helle, September 2 tarigot snapshot loyon de ai de, har hudukkun coin oyon, mane hone hodok hard work gurilo, sini mane tara check gocchon de ai. Te check guri gurai tara hi gocchon, amare level don de, ye level ibet degor unlock level guri lega age. Mane coin ano onusare ba hard work ano onusare tara level di don de ai de. Te ibettun level loi ibet sibi subai tumi check guri pariba. Te ibet aro hoyekkani important jinis age, sini hamakkai guri gora poribo. Te sini olode ei video bot tumi sade sade hobor peba. Te senotte ei video bo ekkena habi no dibade sebade. Te bego first olode ibet mui tomare ekkoi mo level an degang, hutturo lungongoi. Te tumi ibet toma level an tumi check guri pariba. Te ibet jar jar nahi unlock level guri ecche, tar mane te airdrop otte mane eligible oyede. Jar jar unlock level guri lega ecche, sigune bekkune tenga pebakke ai de ei game anottun. Te je je no pebak sigunor no eje obol. Te ibet unlock level agede sot jokkene sibiba, sokkene toma level an tumi hobor pebak de, ye mo level an ekka guri sang hutturo lungongoi mui. Te level hole do sino, te ibet bekkani mane verify gorer, tar pore te ikkunu mo level an huttur lungongoi sen hobor pem boi. Te sen hobor pebar sele ikkunu ibet reveal your level guri lega de sibe guri sibibong. Te sibi subai, tar pore te mo level an hutturot sen hobor pem boi. Te ibet degor ikkunu mo level an mere donde olode ye bronze 3, mane mo level an ole bronze 3 de. Ibet lungong idi, mane performance onusare ai. Te tomar do onlen bronze 2 yo oi pare ba bronze 1 oi pare, te se bare hi hi level age sini oi pare, te se bare uguredi yo motto mejo oi pare one. Te ibet agede olode level determine airdrop amount, current amount is more than edok use. Te ibet level onusare mane amare tengagun dibekke. Te ibet amar ikkunu hi gora poribo? Ibet level lo barebar purane hole bare parim. Sokkene mane hutturo lungim udi level lo barelegoi. Iye next level lot, bronze 4 ot lungim bidi. Hintu sokkene mor hi gora poribo? Ibet mor star tha poribek. Star iye 16 bo lagonde se level an lungegoi. Hintu mor ikkunu agonde olode hudukkun agon ibet degor unused star guri lega agon ibet 21 no. Te ibet mui ekka guri sibi sang level up o ugure. Te level up o ugure judi sibili sokkene star uni hulele level an gai gai baribo goi de ai de. Te iyot sibi sang. Te ibet degor use guri legi sang. Te iye use oyon. Te ikkunu use ona poredi, tar pore te ibet je use oye, iben judi ami share, story judi share guri di oi, iyet Telegramot sokkene extra aro 2000 tomato pebong o. Te engari nole tumi tomar level an judi extra hulele bare pariba de, ye umile dekko, umile bronze 3 elung ikkunu bare burai, mane je star un elak mor sigun use guri gurai ikkunu level loi engari bare pare de. Te ikkunu ibet degor ibar unused star 0 oyon do ibar. Te ikkunu aro next level ot jebar sele mor aro extra iye lagibek, 500 lagibek star iye. Apatoto 11 bo ibet, aro 500 lagonde ai. Judi 500 thedak mui, sokkene silver 1 ot lungi lungon didi, iye ibet silver 1 ot lungi lungon didi ai de. Te engarinei tumi tomar level an bare pariba. Te ibet, tar pore te ektal judi aro iye guribar purane hole, star hamibar purane hole, get more bo ugure sibili hengerine hamana sen hobor peba. Iye ibet. Ektal judi star hamibar purane hole sokke ami hi guri pebonge, invite friend guri pebonge. Somajje dagi pebonge ibet, oni referral link an doi mane sombakke. Te ibet hengerinei ei level an mane unlock gorana, te se bara level an judi tomattun star thande oi hengerinei barana sen hoi dilung. Te ekkuno aro hi hoi dibar age sen suni thago. Te bego first olode ibet jidukkun coin oyon, te iguno onusare mane ba se bara level an onusare amare tengagun dibekke ai de. Te ejo song hintu ami coin, iye, coin joma guri paribong, tomato joma guri paribong. Te ibet tomato joma gotte hi hi age ibet do hobor po. Farming gora pore te ibet iye hele pare sibi sibi one. Te se bara daily ekko combo code pai. Te se combo code to loi pariba. Te ecche combo code to mui tomare hoi dong. Iye horo begun no sirebo ugure di pola sibiba. Tar pore idu bilebo, moyot do no degor ibet bilebo thebo tomar oni. Sot sibiba ek polla. Te gachot ek polla sibiba. Te sengarinei te loi jabo goi de. Te tar pore ekkunu hi gora poribo aro, iben olode hamakkai guri lagibo. Te siyen olode mui tomare degangoi bego first. Tara official mui iyebot nejang. Telegram channelot, ei ye ibet degor. Bego first benne ecche de iben ole update-tan. To do list, ei ye @tomato2name. Tar mane toma username-anot, Telegram username-anot hamakkai guri tomato bo add guri di puribo de. Te sen judi add guri no do de oi sokkene dogan olen disqualify oi paro. Te sen add guri dede hengeri add guri di puribo sen se tago. Te bego first ole tumi back jeba, ye back je jai ibet tinen dak diba gidi toma username-anot ja porette. Se tomato bo add guri dede goi. Te ibet tinen dakkano ugure sibi suba ikkunu, ei ye logo bo ugure sibi bade, toma logo bo ugure. Te logo bo ugure sippong, te ikkunu tinno pudo deba, se tinno pudo ugure sibiba. Te tinno pudo ugure sibi suba, ye edit info degotte sibe ugure sibiba. Te ikkunu toma nangan ibettun edit guri pariba goi. Te ye ibet toma nangano loge horobegunno baji diba gidi. Te se horobegunno baji di dai, tar pore te mane toma Telegram username-an change guriba de ayo. Te se horobegunno hudu pebagoi seno mui tomare degei dong. Te sibe pebagoi de olode je game-ano bidire. Game-ano bidire ibet task guri lega tebo. Sot jeba. Te sot je jai, idu ekkan mane task tebo tomar, judi je jai ejo song complete no goro. Bile horobegunno add gor gurinei. Te sot jokkene add-to ugure sibiba ba start-to ugure sibiba sokkene horobegunno copy guribar option no ebo. Tar pore te jengeri username-ano bidire sumi parle hoyong, sengeri ne mane sumi bagoi di. Te sot jokkene tomato bo add guribagoi sokkene indi claim gorede option ebo, sokkene extra token pai aro de, mane tomato token peba oni. Te iben olode mane hoi ekkan jinis bodola jeyede 2 tarigo poredi oni. Te ibet amar level-an mane ami hobor peye ibar jar jar nahi level-ani ecche te tenga pebak level-o onusare. Te se bare horobegunno add guri tona. Te se bare aro ekkan agede olode ibet wallet-to connect guri tona. Te wallet-to esong connect guri paribong de. Te se update-ano don. Iye, siyen olode umulli don de. Bej deri no olo, siyen don de, siyen mui tomare degangor. Te ibet tara channel-ot jang aro. Te ei announcement-anot likkon de olode ibet degor, "We are so grateful for your enthusiasm and support as we reach new milestone together. We are excited to share some important update with you." Mane ibet important update hoi ekkan share gocchon. Te se toledi hi lega age? Te ibet lega agede olode as mentioned, snapshot bile completed gocchon de. Snapshot loyon de olode September 2 tarigot, edok tarik, ei edok tarik bidire mane complete guri pureyon de aro. Te ibet ikkunu hi hoyon de? "We have just complete our first major snapshot." Tar mane bego first major snapshot tan complete guri lekke. Te se bare aro hi gocchon de? Tomato Star bile award di oye de. Onusare ai, je jindokke participation gocche ba je jindokke guri heleye ba hard work gocche se onusare iye don de, star don de oni. Te se bare ibettun olode ami drop game result, drop game result mane ekkan bo iye horobegun jori poron didi. Se game-an hele hele mane hone hodok performance gocche. Te se bare olode daily check-in hone hodok gocche. Te farming, te ibet degor ini hi hi lega age. Se onusare iye gocchon de ai de. Te ibet ikkunu tengagun homole pebong. Siyen olode je ibet tara hoi don. Iye ibet degor, "The more you do this thing, the greater your reward." Tar mane ibet jidukkani iye age, tara iye ibet jidukkani ham hoi don, ei game-ani mane jedok ami hele sedok bej ami hi pebonge, reward pebonge oni. Even after snapshot. Te photo mari murayo mane ekko do photo mari murai toyon, level-ani amare bekkani don. Tar mane ami ejo song tomato mane collect guri paribong, coin collect guri paribong. Ibet jidukkani ibet didon, ini bekkani ami guri paribong, referral guri paribong manjore, te task-ani complete guri paribong, te combo code-to loi paribong, sengeri sengeri ai de. Te hintu ibet olode ikkunu so keep participation to maximize your benefit. Mane ami bile hele hele thedong, age man hele hele thedong, jene nahi ami ama profit-tan maximize guri pari para, aro bej barei pari para, oni. Te ibet we approach the token generation event, TGE. Te token generation event hole olode sidinni mane token un don de ai de, token mane tomato token dibekke ai, jemon Dogecoin-ot Dogecoin don para. Te ibet to market-ot olode tomato token dibekke. Ibet to market token no obak, tomato token hobakke ibet de. Senotte tar mane amare hi guribar hoyon de, hara hele hele, game hele hele thebar hoyon de ibet. To market-tanot judi hara hele hele thedi bile oi, game hele hele judi thedi oi, daily task-ani judi complete guri de oi, sokkene bile ami maximize guri paribonge amar benefit-tan, profit-tan, oni ektal aro ami coin bari paribonge. Te ibet coin generation event-an bile jabotturi no lungege ami sini guri paribong. Te coin generation event ba token generation event olode obode late October-ot, tar mane October mas lagibogoi. Iben, ibettun ami tenga padegoi. Ho? Te ibet, iben lekkon de ai de. Te engari engari ibet bekkani lega age. Te je je nahi tumi ei Telegram channel-ot agot join oyo, je tumi hobor peba. Te iye ibet degor ibar, "We are excited to launch the level system." Ei level system-an bile tara launch gocchon, which will determine your airdrop amount. Te se level system-an onusare mane hone hudukkun tenga pebong, mane decide obode ai de. If you see your level, you are qualified for the airdrop. Ei umili hoi dong. Je je nahi tumi mane level an degor, toma game anot level ecche, sigune olode mane qualified oyon de. Airdrop pebakke, tenga pebakke. Te ibet jidukkani age sini bekkani mane ibet made no sunem ar. Te tumi mone guriba de ebar jar jar nahi mane level an ecche, tumi olode ibettun toma onusare honor hudukkun coin agon ba hone hoi levelot lungegoi se onusare tenga dibekke. Te homole tenga dibekke sen do dekko late October hoyon de, tar mane late October otte token generation event an obo goi. Te se token generation event anot olode token un don de ai de, coin un don de, jigun nahi ami beji pari oi sigun. Te aja gorilung te bujila ebar dole dale ecche video bot mui tomare hi hoi dibar silung. Te Two Market apps an je nahi mane aa guri bacche ago, 2 tarigot tenga pebong, 2 tarigot tenga pebong gurinei. Te ajole sidinne bana snapshot loyon de o. Hone mane honna honna qualify oye sini beyon de. Te ugun qualify no onde sigunore level system an no dibek. Je je mane qualify oyon sigunore level system an dibek. Te ejo song ami ibettun mane iye tomato collect guri paribonge ai de. Te se bare aro wallet-ot judi jei di oi ami, te ibet ekkan hoda hoyon de olode amare wallet-ot bile at least hi gorana 1 dollar bile amare deposit dito na. Te jar jar mane 1 dollar deposit di tobar dap, te tumi mone hole more comment guri pariba judi no jano de oi hengeri bile deposit guribo wallet-ot 1 dollar. Te mui tomare video banei bunai sige parong ni ba dege parong ni tangorile chesta gurim. Te judi comment goro de oi mane ektal ektal comment gorile sokkene je mui tomare bole bole dege pem, sige di pem de. Te senotte jattun jattun 1 dollar bo hengeri deposit dena sen sigibar dap, te tumi olode mane more comment guri pariba. Te moi olode mui already deposit di toyong. Iye ekkare degangoi mui Bitget wallet-to. Te ibet degor ikkunu ibet hulo je jai mane mui already 2 dollar ugure iye ibet deposit di toyonge iye. At least 1 dollar tobar hoyon, mui 2 dollar ugure toyonge ai de. Te ecche video bo olode bana iben, te bej huttur lamba ole hobor no pangor. Te aja gorong ecche video bo je je sela gome dale bujila ebar Two Market game ano bela hi soler, homole tenga un pebagoi, te hi gora puribo, hi gora no puribo. Te aja gorilung ecche video bo je hamakkai guri like guri diba. Te se bare aro je je channel-o subscribe no goro, channel-o subscribe guriba.